Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 macór 4 tarík, 4 Epril 2021. Añí Nur Fattarkilla. Ónorare Rohingya AMCN ottú foila cúrur mazé ziyán ekkán hotá foilar bidiyór mazé hoilam, zoruri hotá ekkán asé, ziyánor mazé niki Rohingyattu sistemor beci zorurot. Yiáñttu añára CRPH, CRPH gorí gorí mori zairgói. CRPH ot gola foribó en hoir. Golile federalor mazé golaibó. Dhoktor Sasaye hoódde ki, Rohingya yinko monmamia, Rohingya bái boinain ókkol, bodda ókkol, bái boinain ókkol, bekkúnoré beci duk diyé, en hoó. Tóile Rohingya yinko monmamia en hoódde yián mukóttu fet furedde. Buzí fara foribó de ki, mukóttu fet furedde. Ekkán fet furani mukóttu furede, arekkán dilottú furede, arekkán feçottú furede. Hodoilla fet furani, mukóttu fet furede yián, Rohingya yinko monmamia tuáñrare beci lumiyó don tai PMO goijjé, tuáñrare genocide goijjé, nosol hótom karwai goijjé, híyan hítar faidalla hoódde. Hár faidalla? Dhoktor Sasar faidalla hoódde. Dhoktor Sasar faidalla mani óilde ki, biyaramor mazé tablet kadde. Hítarattú biyaram óiye, diarrhea óiye, galamer héçe tablet kadde. Añárare nam tuledde, añárar yiánor motolob óilde ki tablet kadde. Añárar nam dóredde. Añára óilde Bormar mazé óile chloroquine hoó deri. Oinno decót, e decót óile inore ki hoóibo? Tóile chloroquine kadde. Zodi faitto tuthule no dóitto. Zettór mazé hálot tuthule bikiri giyói. Federal bandír en hoilé Rohingyar nam dóille, foccím mullukor mazé, Yurop, Amerikar mazé zará asé, Rohingyar nam dórile cisiyanore accept goré. Accept goré fán gorí gorí óre ítara muúmikká zadde. Añárare ador goré fán gorí mukóttu muhábbot goré duwa ekkán. Sínar mazé fet onjole de no, feçor mazé fet fure de no. Mukóttu muhábbot goré de. Kiyólla? Gaa zori uiththé de yíanor chloroquine háibolla. Añárar nam dóri dóri ítara muúmikká gilé híyanot faida uthai faredde. Héçe añárar gíno zaiyóre zaf diyóre, ite añárar nam dóijje ya, héng hoiyóre, ite kén añárar nam dóille buli hoiyóre, héñskai zaf diyóre de asé zar age ze zaf maredde. Háilla dóille zaf marer, bora asé de ite zaf marer. Lekin añárattú zaf maribar agottí báfon saá de ki ite añárare hoddúr loi zait fare. Ite añárare hoddúr loi zait fare. Fotót hono eri zaiboi ni? Hámaka de eri zaiboi de, yián hálot endilla óiye de. Ite eri zaiboi. Rohingya yinko monmamia, Rohingya bái berador, boro bái, cóñço báiyain, maa bái ókkol zedún asó, ín en hoi nam dóijje de, étalla Mog naras. Mog naras óiye de yiánor mazé TNLA, MNDA, AA, tiní party naras ói giyé, Mog bái tin sair appu accíl naras ói giyé. Rohingyar nam dóijje de étalla. Ite honókkan giya goitté mottor Rohingyar nam dóribo, ite Rohingya, bana Rohingya en hoilé óibo né? Añárar akrekeng ki asé yián nohó. Rohingyar akrekeng ki asé yián nohó. Añárar hál haliyotor, añára hon positionot así yián nohó. Ki hoódde federal bandíyum, Lana kai appu ókkole, Taironsa lana kai appu ókkole, añára de Taironsa no. Añárattú hodún ham baki asé, sór Rohingya báiyain ókkol beci. Gom laile nize fúni óre ar zonore foóñsai diba, gom no laile óddo óddo gile tuáñttú insáf dó no forer. Ite hoódde lana kai appu ókkol ziín asé, iín loiyóre añára ar thupi bandíyum, añára ar thupi tolob goijjí de no. Añára yián duniyare fúnai di. No? Híyan hoór. Tóile yían hoódde óileyo ítattu ziyán gorá foré yían fúnaiyé diri. Endila ítararé zemon duniyairé fúnaiyé yían añárar gánó zodi duniyairé fúnali nofaré né íte. Uán zen duniyairé fúnaiyé dé, R2P añáráttu laadde noó. Añárar usúl mutabek añára de asé R2P re dhaikkí dé. Usúl mutabek. Toóu usúl mutabek insániyotor hátere, insániyotor hátere de asé fet fuijjé dé hísafe añáráre mukóttu Ruáingga bái enén goiyé diri. Yíanolla ki añáráttu zam mari mori zagói foribó né? Ezzonor age ezzon noóiya óiya misá añsá hoóiyoré ítar eçeré zaf diya goi foribó né? Ezzonor age ezzone zaiyóre bisái der goi di, izzotoré nizor. Toi hétolla bóliyoré añáráre hon pozíconot raikké, yían añáráttu buzí loon sá. Federal, federal goillé noóibo. Te hétolla yían buzí loibolla bóliyoré dui doilla surot. Lekár bútore bicí feñs. Leká ziín asé, iínor bútore bicí feñs. Añára hári zaiyum boi. Kiyá? Añáráttu tamái peñacom bicí hom. Faza peñacom bicí dé. Mani ki, razuwonot tariki ziín elóm ola, elóm zorurot asé dé, elóm, tarik buzé, razuwon buzé, fonnáre okkóre okkóre buzíyoré naddhiyaiyóre aní fare ziínoré honnín ukili diya. Hotábas. Ukil mani óilde hotábas, moddima kúr. Fonná foriyóre íte ikká giyói. Ar uggúa tamái peñacom hoódde híbaré de asé razuwonoré zane. Razuwonor nizor de asé ficottí ógiyoi de aibó de héinla cis híinoré de asé íte kemmencá gorí fare. Híin fonná foijjé. Fonnár úbiçir feñs ókkol zane. Cis ókkolor hálotoré buzí fare, fonnáre mukammol okkóre okkóre sine. Híin añáráttu bicí hom. Añára zubanoré okkóre okkóre sini di. Añára bana, duniyai endilla ói giyói de ki, honikka zodi lekíyoré siñçí fottór diya foredde, jowalor mobailot tobailot, WhatsApp toWhatsApp añára e gurubot no táki. Zeçé mati fare héçe táki di. Zeçé mati fare héçe táki di. Leká zuká ki federa ham? Mata bula na asól ham? Héçe táki. Tóile añáráttu zettót mazé tamái peñacom hom, elóm ola hom, hotár peñacom bicí, buddí ola bicí, zattar mukót buddí, zattar mukót mazé duniyai solon. Toi íin zettót añáráttu bicí, tóile añáráre de hámaká hítarar lekáttu fol dibo de yían, hítarar diyan sinnán, de asé dui sair fistá leikké de héçe, híinor zoriya tuthule sobut noódde ki añáráre honó mikká ekkán kiccú dibo de yían. Bos muké muhábbot goródde, sínar mazé oin no zoler, muké muhábbot gorón, yían óilde ekkán insániyot. Sínar mazé oin zolon, yían óilde koumiyot. Feçor mazé feç furon, yían óilde ki? Feçor mazé feç fure de yían, uní gottú búkalure fiyácire faní hába bad de hoódduwa, héinlal, feçor mazé feç. Añáráre honnán mukót muhábbot goródde, insániyot dahádde. Tar mani añáráre kiccú dibo de, dibo hoódde héen no. Añárar nam dóijje diri, añáráre de dibo de kiccú. Agottí añáráttu thair onsar bútore golibar onsa. Federal bañdedde hoódde eçé ítara thair onsa, nainga onsa forók goijjé eçé bútore. Zeçé niki federal bañder en hoór, héçe thair onsa edde nainga onsa forók goijjé. Háilla beinna thair onsa nainga onsa to forók gorí felaiyé. Nainga kras aibó. E nainga onsa aibó. Nainga prus aibó. NVC aibó, NID aibó. Yai kepra aibó, ín beggún ódode silsila. Honnúa, hú, ódode uba. Oba azi ókkol. Ekin goró, cisínor uore mukammal hoóidde, eçé ekkán gorbot nái. Cisín zettót mazé ehón NVC edde NID zettót NVC giya, nainga onsa edde thair onsa zettót banaiyé, aijjó añára cis ekkán kiccú uçí nuaiyé eçé. Aijjó thair onsa edde nainga onsa lab asé dé. Añára to aijjó kuwan Bangali. Añáráre Borma hókumote, Bormaye de asé Rakháin ókkole, Mok ókkole, Céngaiya zedún asé, beggíne nam diyé de ki, Kuwang Bangali, sur gorí aiccé de Bangali. Nam diyé de añáráre. Toh añáráre nam yíanottú aijjó Thairong sáto no loiza, Naingen sáto no loiza. Federal bander en hoódde, oçé zab doódde. Federal bander en hoódde. National unity. National unity baníbo en hoódde, unit baníbo hoódde ítara. Héçe añáráre golaibar hotá felaiyóre, héçe Naingen sáre, Kuwang Bangalire héçe golaibo né? Oçé añárár position ki yían hoói no fari, añára eçé zab diyóre mori zargói. Athama nari círa ó ma guá micí bóle, uore raçú guñçi, uore raçú guñçi, relax, nice kessú nai. International levelor mazé nize uggúa dohón neta, lamar mazé kiccú nai íbattí. Íba international levelor mazé dohón neta, lamar mazé kiccú nai. Lamat hoóde íbar backgroundot kiccú nai. Backgroundor mazé zedún neta asé, hínor fóti proja táa foré. Proja hoóde decóitta. Decóitta hoóde decóittattú hodún borfatol cis asé, hín táa foré. Toh híbare neta en hoóde. Yate héndilla de athama nari círe, ó ma guá micí nice, uore Rolex goñçi átot dile nice zul sappol óile táa foré. Zuta derailla ancto ainna dui tikka zuta óile zuta táa foré. Nice zudi ekká zuta sára añço dóile raçú guñçir honó dam nai. Tuñí international field or mazé tuñí de asé duniyaire, ekbare duniyair hókumot guñça tuáñre gosái dilam. Lekin tuáñttú zudi lamar mazé zudi zuta nai de óile, tuáñr raçú guñçir edde, tuáñr international field or mazé honó ham gorór dinor honó dam no táibo. Híin loiyóre oçé zam maro deri, tuáñr koumor future ore tuñí saiyó né? Tuáñr koumor future molla háilla gano. Iín molla háilla gano, ó koum bái en ókkol, bekkínottí cisín, hínore de asé demak gorí saá foré, ze manúic añárállai duniyair field ot duñrer fán, hotábattára hoór fán lager. Manúic íbattú background or mazé ki asé? Íba yé har hotá fúne? Híbar fóñti hon asé? Híbar fóñti hon asé? Hodún át gañça, bazar gañça, añára duwá uggúa manúic, hé, to honókkan kiccú nai, faáth nai, saár nai, kiccú nai, bazar gañça, át gañça, uggúa duwá gurúp loi, duwá uggúa manúic loi, ere zori táile íba ki neta óille? Íba ki hamor neta, hoçé zaito íbar fóti? Ekkán góror mazé maait ói giyó, nai en hoi juab diba lage mottor halas, tuñí maait ói giyó de. Nai, aijja nai lo, dai, zogói, eddurot fúrai zaiba goi de. Híba kiyór neta? Ar hodún asé fán goríyoré zam marer de, zará niki federalor mazé zam marer, asé fán goríyoré. Añáráttu ín asé, añáráttu ín asé, ín asé. Tuáñráttu táile alhamdulillah, ó Allah, tuáñráre Allaye aró dók, beci gorí dók. Allaye tuáñráre aró beci gorí dók. Lamba gorí hoiyát dók. Tuáñra banaiyóre koumor dil lo, koumor muúntu aiyó. Sóiyi sóiyi goríyoré añára yián goijjí de báiyain, walla billa koume tuáñráre híba zibá óibo goi. Hondilla ador goríbo de yián, óite fare zindigir mazé ador no fo, dóur dóibo tuáñra héndilla ador, héndilla ador goríbo. Bana koumor muúntu añára héndilla yián hoiyóre aibólla. Aiyó na. Misá no. Aiyó na bana. Lekin kiccú sára, kiccú sára tuñí de óre federalor mazé zam maror goi de. Miskin dorozar baáre táke de. Tuáñttú uggúa tuñí honó paáthot no óile, tuñí honó paáthot tuáñre support no goré, tuñí yó paáthore support no goró. Duní mikká zero pointor mazé, lekin tuñí internationalor mazé tuñí neta. En hoódde óile, tuáñr dóil manúic zaiyóre zudi federalot bótti óiyo de óile, koumolla bóliyoré yattú boro zulum ar ói no fare de. Ó Ruáingga bái en ókkol, añára beggúnolla bóli yattú baró dhoóñr zulum ar ói no fare. Hétto zulum yián. Tuñí yó kiyór hotá no mano, tuáñr hotá kiyé no mane. Lekin tuñí international levelor mazé tuñí uggúa Ruáingga koumollai neta. Tuáñr izzot hoddúr táibo? Federalor bútore gólibolla de tuñí zam maror. Tuáñr izzot hoddúr táibo? Federalor mazé ziín ítara manifest bañdér, dostur zibá bañdér, ibá tuñí mukammol foriyóre saiyó né hálot ki soledde yían. Hálot ki soledde yían. Añárattú sobsete federalot zaibar agottí federal, nizor federal thík gora forer. Añára sobte age héçe zaiyum. Héçe zaibar agottí añárattú eçé nizor federal thík gora forer, nizor federal thík no gorí foriyar federalot zaiyóre kiyólla dúc agó forer. Hodún ham baki táki giyói federalot zaibar age só. Nombor 1, Arkan state bana foribó. Federal zodi national unity boni gilé goi, añára zaibar cót sorot táibo. Añárar loiyóre ítara girósor mon buzí sura hát bar bañdé de bóle. Girósor hálot buzí sura hát bar bañdé de. Girós zodi ekka salak sotur óile ebbar bañdíyore zagói. Óite fare sur no ódde aiyé. Añárar hálot buzí, añára zaiyum ne no zaiyum eçé yíanor hálot buzíyore hítara Mog Bormaiye hát bar no 10 bar bañdíbo de. Hé hísabor uore añárattú hoóar ham asé, federalot zaibar agottí. Sobse age ki? Ítara añárar sára federalot zai no faribó, duniyaiye sáñt no dibó. Lekin añárare loiyóre sáñt dibolla buliyóre, sáñt dibolla buliyóre, manúic hodún añárar bútore asé de iíne añárar gan gaár né? Naki tuñí yó kiyór hotá no mano, tuáñr hotá kiyé no mane, international levelot tuñí neta, tuñí federalor mazé uitar fúti zam maijjó. Guñça koum bái giyói né ekkuare. Kiccú ham no koumolla. Etolla iín sobsete fottí zonottú cisi bare de asé. Gom gorí báfi faron sa. Hoóan ham, federalot zaibar age añárattú Arkan state óile beggúnor hók asé de. Noóile Rakhine state óile hítarar stateor mazé añára zamela gorír fanot de. Foóila corot federalot zaibar age. Dusára óilde ki, añáráre Thair Aung San e naki Naingan San e, NBC ola ne, NID ola ne, naki ki ola e, Naingan Pru, Naingan Kra sa, añára honsar bútore roiyí, yián atte pru goron sa, yiánore final goron sa. Tuáñra añáráre federalot dakor, añára hodún kouam Bangali. Hotá clearly hoó, añára sur gorí aiccí de maali. Rohingya ókkolore dase enen goijjé en hoódde yá, híin. Rohingya ókkolore, Rohingya bái boinaindóre genocide goijjé en hoódde, íba international field or mazé íte ijjot faibálla zubanor uggúa, zubane uggúa paracetamol hádde. Doctor Sase zubane paracetamol hádde íba. Rohingya paracetamol íba. Gazor gom óde no, íba zubanor mazé ruci aiyé de. Tóile añárar gua háiyore zudi íte ruci aner dóile, añárattú ruci íbare keñça di dóra foribó e sulat. Yíanore buzíba. Unityt zaibar agottí e cisín hámaká añárar, añára ki? Bormar mazé koum hoówa hoóde 45 óilok, 44 óilok, en hoódde. Héçe gorbóta. 144 gua óilok, 500 óilok. Furan zobanat de 144 gua accíl ne 500 accíl? Añára de sairgua lop faiyí. Óite fare 500. Te 145 óile íte 44 gua óilok, 500 óilok en hoór. Héçe añárar nam aijjó no aiyé. Ó Allah, federalot zaitam buli. Zaibolla buli ore Rohingya koume zab dedde. Waki mogor zon sa, lekin curutor uore añára zudi hásil gorí faijjé de óile, noóile Doctor Sasare añárar nam dóitto udda bon gorí diya foribó, tui añárar nam no dóris. Abodon. Añárar nam no dóris. Añárar nam dóribar agottí aññí honnúa de yían foriso de Bormar razuwon kúliyore. Aññí ki Thair Aung San, Naingan San, e Naingan San, Naingan Pru San, Naingan Kra San, MVC, NID, aññí hon lebelor manúic, híin foriso de. Baade añár nam dóris. Ruáingga bái boináin ókkolóre yó, híin ki monoma ókkolóre lumiyó dun táipiyómu goijjé, yíanolla ICJ ttú de asé, giyaré tará sói goijjé de, híintu sói goríbo. ICJ ye de asé, ICC ye Min Aung Hlaing oré sói goríbo. Hotá yían hoódde óile, ítare nam, ainda nam nodóris, añára Ruáinggar nam nodóris. Nam dóribar agottí añáre hon assóngot raikkódde, hon lebelot raikkódde, tottí híin zoruri buzón, hoón sa. Tui híin nohoóiyoré kiyá? Añárar obuz koum añárar gín. Añára nize yó obuz. Añára buz faibálla bóliyoré lekíto báfe de. Añára torfóti sáñte óite. Lekin zibá ehón zam marer international field ot mazé, zibáye koumoró no mane, koume híbaró no mane, híba international level or mazé neta. Ettór neta de, híbar uottí koumottí ar nái. Híbaré homor mazé tinnúa gurufe support goré. Houwá gurufe, tinnúa gurufe support goré. Support goríbolla bóliyoré manúic uggúa duwá héndilla, gunda zati levelor, hotábattárar levelor, zanoiya levelor, héndilla téndilla duwá uggúa manúic banaiyó raká foré. Híba íin fusár goríbo né tuáñlla? Federal zaibar cómot hotá íin fusár goríbo né? Ziyán niki tuñí international levelor mazé ziyán niki tuáñr nam aijjó kúam Bangali táigiyói, Bormá ókkolór nozoror mazé, Mog ókkolór nozoror mazé, tuáñre nam yíanottú bodoli diyé né, tuñí state-or girós óiyo né aijjó? Zaibar agottí cúrut iín doón sa, worna iín di no faródde óile tui héçe zaga yíanor mazé no zais. Añárar nam no dóris. Cúrut iín diyoré héçe zaibar agottí añáráre sára honódin zai no faribó. Hítara yá fáça macor mazé ki de hoódduwa, hítarar mazé harbaribó óiye de. Na nelaitó haçi zargói, baijjé de, bazar mazé de asé, siri zargói. Nelaitó haçi zargói, nelaiyó no farer, yá golaiyó no farer, raiyó no farer, eçe tontonar de. Baijjé hoçé Ruáingat. Tó Ruáinga íba mozalla bóli íte galor mazé uggúa tablet uggúa dibo, íte Ruáinga íba tablet uggúa de de. Hár hotát mazé íte uggúa Ruáinga uggúa tablet de. Lekin Ruáingaré hon assóngot raikké de yían aijjó foijjonto no hoó, no lekéyo. Hétolla federalor mazé ze zaiba zo, zodi hotá iín fusár no goríyoré zoódde óile, hotá iín fusár no gorí zoódde óile, koume yar age 70 bosór gas háiye, moijjé de uda. Yar age 75 bosór gas háiye, moijjé de uda. Haçahaçi, maramari, moot uda, ó moot uda, moot uda, ókca no ókca keén goijjé de. Húda ar zonor gulamir mazé nozoriyot fúrai giyói de. Toi yíaiyó saiyó, zibá éçe zaiba federal buli hoiyóre, zibá éçe zaibolla kucíc goró, zibá zaiba zo. Tuáñra ubá zo, forók no foré, ibá zo, forók no foré, bekkúne koumor ham goríbolla zoódde ri. Lekin cúrut iín zetón bodoli no faró, honnín foóila cúrut añárar eçé Rakhine State tái no faribá, Arkan State. Bekkúnor hók bono fán. Yá bana Rakhainolla boinné de. Híyan bodoli diya foribó. Rakhine State nái, Arkan State, federalor mazé Arkan State leká foribó. Fottí state-or nam dóri dóri lekér, lekin eçé Arkan State leká foribó. Ruáinga ki Taironsa, fottí Taironsa ókkol nam uçíbo re, Cen Taironsa, Rakhain Taironsa, folana Taironsa, dosana Taironsa, Ruáinga Taironsa eçé nam uiththé né. Federalor mazé. Iín zodi bodoli fariyóre, bodoliyóre tuáñra ze honó uggúa bái héçe zoódde óile, morhába. Endilla yó no fán. Tuáñró kiyé no mane, tuñíyo kiyóre no mano, federalot zam mari, nam, muk, muk, dari beggún erai felaiyó. Tuáñre yó koume erai felaibó, no fán mazé. Tuáñre tinnúa gurufe fosón goré de, héndilla fosónor mazé tuñí no táiba. Guruf hínor uddé erai felaibó koume. Koume ezzon duizon no. Uggúa gurufor mazé 250-or dóre 850-e fosón goillé no óibo. Beci asé manúic. Hétolla ezzonolla noó, fottí zonolla. Allaye toufik douk. Añárálla aijjó federalor mazé kessú no aiyé. Muúmikká aiyér de óile onorá foijjonto foóñsai diyó. Gom lailé ar zonoré eçé foóñsai do. Gom no lailé yíantu haçi do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.